Allo? Oui. Bite muta? Yego yaga ndakumva. Umviriza rero. Jewe ndifise akagambi nashaka kurangura, nashaka ngurana amafaranga angana n'ibihumbi 100 yonyene. Yo, je telefone yapfuye sindiko ndakumva. None kutari kuranyumva, uri kunyishura gute? Ndiko mfa kuvuga. Oh, soko. Vipi? Salama. Meze neza? Agose salama. Uri ku gacupa? Ndakese. Iyi ntebe nyene, iyi ntebe imwe mwemuye iri nyene. Asha, nino. Mbe ndakubaza rero ikintu. Mbe wamenye ikintu cabaye, wamenye amakuru ngaha mu Burundi waje. Umvise ndakubwire rero. Umva neza tega amatwi tega abiri ndakubwire. Uri kuranyumva neza. Wakurugutuye amatwi neza. Neza sawa. Nyumviriza rero sasa. Ndakumva mutiya. Aha mu Burundi. Ibati rimwe 18,000. Umuvuko w'isima 15,000. Umviriza ndacakubwira. Yego cyane. Ikiro c'umuceri cahora ku 600. Miri sensa. Y'amarundi. Umviriza rero ndacakubwira neza. Iki vyunyura byose rero sasa. Nukuvuga ko idolari rimwe ryahora ku bihumbi 100. Urabizi? Yabize cyane. Idolari rimwe 2 naya. Natanu. Nukuvuga rero neza. Sivyo? Edeni ya Adamu na Eva. Hano mu Burundi ngo ba. Abantu muri tera gateka. Mbe ndakubaze. Mbaza. Ugo ruganda rusohora ibyo bintu. Gusona nyoko bubatse canke n'inzozi z'umushonje. Urikora natira mutaga nta n'isoni. Tuzorangurura tugenda ntituzobahitana. Tuzorangurura tugenda ntituzora binyuma bari mu byanyu. Abidibamire mu byanyu ntituzobahita. Urasamye. Umviriza ndakubwire neza. Ibutare. Ba. Mu Burundi wacu byakemutse. Birumvikana. Wewe sigara ungize icupa bitagira na barere. Wewe nta makuru ufite sawa? Urasamye gusa. Reka ndagusige wenyere mwigira. Besa nigera sigara mu byawe. Yo. No possible kweli. Ibintu nabyo nemeye. You get it? Nabyo nemeye. Ikiro c'umuceri prima. Cyahora kigurwa ibihumbi 6 n'amajana 5 gutyo. Kice ku gihumbi na 5. Yo. Mama. Umufuko w'isima. Ora ku 75. Uje ku 15. Oya. Ibati jabura kuri 5 n'amahera. Rije ku 15. Oya. Iri chupa naona ndali kuri 5. Mugabo rije ku gihumbi. Mugabo byo bishobokaga. Yego byo bishoboka. Mugabo tugiye kogoro. Mbere sanga byo kugenda uko ubu ndorohewe. Naba mfite umugore umwe. Nzocanza n'abagore babiri. It was at this moment that he knew he fucked up.